Siwmai Huw, dwi'n gweld ti'n iste ar dy hen esgot Mark II fan hyn, a mae ymgyrch gwyrdd mowr gyda Rali Ceredigion leni, a na pam wyt ti yma. Beth yw'r stori, gwed? Wel, beth ni'n trial wneud yw dangos i bobl beth ni'n trial wneud yn y sport hyn i wneud yn siŵr bod dyfodol gyda ni i mynd mlaen gyda ralis a heb iws o carbon fuels. So beth ni'n wneud yw ni'n edrych yn fanol a pwy bath o fuel gallwn ni iwso yn y ceirin heddi heb bod ni'n colli'r performance. A beth ni'n wneud blwyddyn hyn yw ni'n iwso'r fuel hyn, biofuel, a mae hwn yn 70% non-carbon fossil fuels. Mae Phil Mills yn cystadlu yn y rali hunan. Fi'n dangos fan hyn beth ni'n trial wneud. Blwyddyn diwetha, rydon ni ceir electric ar blwyddyn diwetha. Blwyddyn hyn ni moyn dangos bod fuels newydd i gael. Mae Formula 1 a'r World Championship yn iwso rhywbeth yn debyg i hwn nawr, ond beth ni'n moyn wneud yw dangos bod hydrogen yn dod, a bod hydrogen fel fuel mynd i cymryd lle petrol a diesel. Anffodus bydd eisiau wneud rhyw fath o modifications i'r ceir i trafod hydrogen wrth ei hunan, ond ar y foment ni'n iwso e-fuels, a mae'r e-fuels yn cael ei wneud mas o hydrogen a carbon dioxide. Does dim eisiau newid yn byd yn y ceir ei hunan, mae'r performance yn iawn, ni wedi trial y ceir mas, ni wedi super engines ar ôl ni, a ni'n disgwyl mlaen blwyddyn hyn bod bobl gallu dangos a deall beth ni'n trial wneud. Waw, so ti'n weithio mae'r car ma o'r 70au, mae car Phil Mills hyd yn oed yn hynach Mark I esgos ag a mae'n rhedeg ar y biofuel ma heb unrhyw addasiadau. Dim newidiadau o gwbl. Ni'n gallu cymysgu fe gyda'r conventional fuels hefyd a bod ni moyn, ond achos bod yn 70% biofuel a bod dim siwr gymaint o carbon dioxide yn cael ei roi mas, erbyn amser blwyddyn nesaf bydd dim carbon o gwbl. So ni'n dangos blwyddyn hyn beth ni'n gallu wneud. Os licach chi cael look dan y bonnet, gewch chi weld gwmws beth ni'n wneud yma. Ia, agor e lan i ni. Ni gael pip yma. O, drycha na. Ni'n iwso'r car yn y 70au, a mae'r car fel mae yn nawr, dyw hwn ddim wedi cael ei ail-wneud o gwbl, fel chi'n gallu gweld, mae'r battle scars i gyd ar y car, ond mae hwn yn troi mas rhyw 245 brake horsepower ar y biofuel yn gwmys un peth ar petrol. Mae hwn i gyd yn swnio rhy dda i fod yn wir. Mae'n anhygoel ond dwi yn deall mae e lot drytach ar hyn o bryd, ond dim ond dod lawr wneud y pris. Deith y lawr ar y foment mae yn bryd. Ond, obviously, fel mae'r production yn mynd mlaen, deith y pris lawr. Un peth o popeth arall, chi'n disgwyl unrhyw beth yn renewables, mae'r solar panels, mae'r wind turbines i gyd wedi lawr yn pris. Ond mae wedi ala lot o amser i trafod y pethau chi yn heddi. Bobl yn meddwl bod hwn yn rhywbeth hollol newydd. Mae Fords a Volkswagen a Hyundai a Toyota, maen nhw gyd wedi bod wrth hwn y sbel fawr. Nawr mae'n dod o flaen y public. So beth ni'n trial wneud mynd i'n Rali Ceredigion i dangos i'r bobl beth ni'n trial wneud i cadw'r sport i fynd. Gwych. Gwaith arbennig. A ti eisiau fod yn difaru bod ti ddim mas ar y cymalau, wyt ti? Ydw, ond licen ni dangos beth ni'n wneud. Mae'n lawer mwy bwysig yn i fi'n credu. Da iawn, odi, ti'n iawn, mae'n bwysig. Popeth yn iawn, diolch.